Kita beralih ke informasi seorang asisten rumah tangga tewas setelah digigit anjing majikannya di Cilangkap, Cipayung, Jakarta Timur. Ya, polisi memastikan pemilik anjing bisa dikenakan sanksi pidana terkait kematian korban. Seorang asisten rumah tangga bernama Yayan tewas setelah digigit anjing peliharaan majikannya di sebuah rumah di Jalan Langgar, Cilangkap, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur. Selain menewaskan korban, anjing tersebut juga melukai 2 orang lainnya. Tewasnya Yayan bermula saat pemilik anjing meminta korban untuk mengeluarkan hewan jenis Malinois Belgian tersebut dari dalam kandang. Namun tiba-tiba hewan itu langsung menyerang dan menggigit leher, punggung, serta dada korban. Saat itu pemilik hewan merasa kasihan peliharaannya belum keluar dari kandang. Namun salah satu keluarga korban mengungkap bahwa hewan tersebut baru dikeluarkan dari kandang sesaat sebelum kejadian. Ya, habis dibasin, habis makan. Habis makan. Ya, kalau makan dikeluarkan, habis makan langsung ke dalam kandang lagi. Kata majikan, udah lama kasihan anjing itu keluarkan. Padahal itu habis maghrib, anjing baru keluar. Baru masuk. Jadi bang. Awalnya keluarga korban menolak dilakukan otopsi. Namun untuk kepentingan penyelidikan, jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati. Dari hasil otopsi diketahui korban tewas akibat kehabisan darah setelah digigit anjing di beberapa bagian tubuh. Ya, gigitan pada leher ternyata itu mengenai pembuluh darah besar, sehingga terjadi perdarahan yang cukup banyak, sehingga menyebabkan korban tidak bisa ditolong di Rumah Sakit Adiaksa. Usai diotopsi, jasad korban dibawa ke rumah duka di kawasan Cianjur, Jawa Barat. Aparat Polsek Cipayung, Jakarta Timur tengah menyelidiki kasus ini dengan meminta keterangan sejumlah saksi, mulai dari pemilik anjing hingga keluarga korban. Polisi memastikan pemilik anjing dapat dijerat dengan hukum pidana dan dikenakan pasal 359 tentang kelalaian. Dari Jakarta, Malakolin untuk CSI, RTV.